SMM Xaphooma soorrora. Jeefoteno, jeefoteno ninke Sidaamu qoqqowi giddo hee'noommo manni qoqqowinke woy muslimooti qoqqowinke wolu qoqqowi woyyinoha ikkawo gede loosate qeechi noonke yaate. Qoqqowinke aye qoqqowino woyyinoha ikkawo gede loosate qeechi noonke. Gobba baxate qeechi noonke yaate isliminnu asgaddadaanke. Gobbate yaa mayyaate? Woxana yaxinu woxana yinannihu Arabinyuy. Nabiyu sallallahu aleyhi wasallam no gobbate daafirano duuchare coyi'noyi. Mayina du'a assinoyi? Allahumma barik lana fi thamarina wa barik lana fi madinatina. Allaha'ya oottonke guma maassirinke, tenne katamankeno koye gobbanke madinankeno maassirinke yee Nabiyu sallallahu aleyhi wasallam du'a assinoyi yaate. Hakkii saeenna Hubbul waxani shu'uurul fixrii yinayirichi no shari'un. Hakkii saeenna Nabiyu sallallahu aleyhi wasallam Makkate daafira coyi'nayi Makka kawiichi ahaalise kawiichi mannise giddeessise fushsha hoogiha ikkeemmero atewiinni agure kaeentinni wolewa hee'rate hasi'reemmokkinka yini Nabiyu sallallahu aleyhi wasallam. Togo yaa mayyaate? Di Makka ikkitino daafira calla ikkikkinni ninkeno gobbanke baxilli hee'rankera Gobbanke qoqqowinkeno ikkeo gobbanke wolu qoqqowinni woyyaabbino ikkeo assate loosate isliminnu hajajaonke yaate. Hakkuyi garinni gobbate mitiimma ikkaricho hoola, gobbate buximate korkaata ikkeo coyibbanni soorran loonse ka'neentinni woyyeessa hasiissanno gede isliminnu hajajeo yaate. Hakkuno mayi hiittoo garinni yiniha ikkiro hasaranseemmona umihunni jahale hoolatenni sharramatenni afa hoonge Rosa hoonge sharramatenni. Koyiraatino isliminnu iqra yee asse umo dirrisehu ayaatichu iqra yaannohu nabbawi yaannohu egenni rosi yaannohu dirrehu konninniiti. Rosiyo manni gobba loossa dandaanno, rosiyo manni gobba lossa dandaanno daafira baxilluno gobbayihu rosiyo manni hee'raosi daafira gidde asseyo yaate. Hakkii saenna ola hee'raakki gede, qarru hee'raakki gede, mitiimma heedhaakki gede assatenni wo'mu qeechasi fulatenni. Koyeno isliminnunni noonkehu rosiishshu Allahumma anta salaami wo minka salaami yinanniiti du'a assi'neemmohu. Isliminnuna salaamino Allah su'mi giddonniiti. Daganke ledo xaandeemmo woyte wo'manka woyte maati rosiinseemmohu assalaamu aleykum keeru ikko'ne baraaru ikko'ne yinanniiti du'a assineemmohu. Koyiraati hajajonkehu yaate isliminnu. Koye ikkino daafira kuriuunna woloota looso loosatenni yanna garu horonsi'ratenni looso loonsayiha woyyaawino looso assatenni meessinke meessanke dandaatenni, qarqartonke dandaatenni, qarqartonkera hasiisaaricho gobbankera lophote kaima ikkaaricho loosatenni qoqqowonke koye woyyaaweyo qoqqowo gobbanke woyyaaweyoha gobbankeno kalqete woyyaabbeyo gobba assate ninkera qeechu noonketa anfe mittu mittunku muslimintichira loosa hasiissanno loossa baalanta loosa hasiissanke diinenke xaphoomu yite shiima usurantinota masgidahonna babbaxxinowa calla usurantinota ikkitukkinni masgidahono ikko qawalete tasaattanfayira qoqqowu geeshshira gamba yine loonsayirranna tasaattanfayirra isliminnu giddeessanke daafira loonsammora gidde ikkawo. Kowiishsha uurriseemmo, macciishshinoommonni loonseemmore Allah subhaanahu wa ta'ala assonkenna woffaqonke. Ano coyi'roommo ki'neno macciishshitinoyihunni. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalaamu alaykum wa SMM Xaphooma soorrora.